إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيته لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجميع إخواني من الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين وتابع تابعين والملائكة المقربين إلى الإمام البخاري وشهد وإليه ومشايخنا وشيخنا وإلى مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا في بلاد الشيطان بقراءة هذه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. فقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. وقال المصنف الإمام البخاري رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bab nikahil abkar utawi iki bab nerangake nikah biro-biro ya gadis ya perawan. Qala Ibnu Abi Mulaikah qala Ibnu Abbas li Aisyah maring Siti Aisyah radhiyallahu anha la yankih an-nabi la yankih wala garbo semua an-nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikron ing seorang gadis, seorang perawan ghairoka ing sak ghairoki ing sakjane panjenengan Siti Aisyah. Di seluruh para azwajun Nabi, zawjatun Nabi itu semuanya rondo yang saibah kecuali hanya Siti Aisyah yang perawan. Hadatsana Ismail ibnu Abdullah qala nanti sapa Ismail hadatsani akhi isnadani sapa sedulur sun an Sulaiman saja Sulaiman an Hisham ibn Urwah an abihi sagramane Hisham itu Urwah an Aisyah saja Siti Aisyah radhiyallahu anha qala nanti sapa Siti Aisyah
Qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah wahai kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aro'aita ana to pirsa panjenengan. Lau nazalta lamun napa niku manggil atau mudhun panjenengan wadian ing sucine jurang wa fihi lan iku tetep ing dalem wadi syajaratun utawi sebuah pohon nono wit qad ukila teman-teman wis den pangan minha saking apa iku syajar wajatalan nemu sapa sira syajaratan ing sucine pohon lam yukal kang dereng didahar apa minha saking syajar bi ayyiha ing dalem enti syajar kunta wonten sapa panjenengan turti'u apa den apa angon panjenengan ba'iroka ing unta panjenengan. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi fillati lam yurta fillati ing dalem apa panggonan wit lam yurta kang urung den ngoni apa minha saking apa iku syajar takni negesake sapa takni negesake sapa Siti Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj durung nate garwa sapa Nabi bikron ing seorang gadis ya luwairuha ing sakliyane Siti Aisyah. Ini bahasa kiasan ono yang jurang ono wit sing wis dipangan wong cuma satu yang apa belum dan yang kan bahasa kiasan. Hadatsana Ubaid ibnu Ismail hadatsana Abu Usamah an Hisham an abihi an Aisyah Siti Aisyah qalat nanti sapa Siti Aisyah qalat dawu sapa Rasulullah kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam urituka dan tinggalake sapa ingsun urituki dan tinggal ingsun ki ing sira Aisyah fil manam ing dalem tingkah sari kanjeng Nabi nanti ngimpi maroteni ing dalem ambal pindu idza rajulun yahmiluki idza rajulun berarti rajulun utawi seseorang laki-laki yahmiluki ya yahmiluki gawa sapa rajul ki ing sira fi sarakati haririn ing dalem jumilane apa kain sutra fayaqulu monggo ngucap rajul hadhihi imra'atuka hadhihi iki iku imra'atu tujuwatun sira fa'akshifuha monggo buka dan hingkap sapa ingsun ha ing apa mau harir mau kaidan mubariya ya utawi mar'ah anti iku sira fa aku mongko tasujud in yakun lamun ana apa hada iki min indillah iku min indillah subhanahu wa ta'ala yumdi ngomong lakoni mengestarakake sapa kanjeng Nabi di ing hada. Ini juga isyarat ketika Nabi mau menikahi Siti Aisyah, enggak ada isyarat mimpi bahwasanya beliau kok apa dalam mimpi itu kok ada Siti Aisyah yang itu apa akan menjadi istrinya. Dengan Nabi itu semua beliau itu ketika melakukan apapun itu tidak lepas dari dawuh Gusti Allah.
termasuk mimpi itu seorang nabi kan mimpi itu wahyu. Yang nggak bisa kita samakan. Karena nabi itu semua didahului Gusti Allah. Termasuk ketika beliau menikahi wanita-wanita, ya, terutama setelah wafatnya Siti Khadijah. Karena orang itu banyak yang menafsirkan atau menilai yang tidak kepada Nabi. Bujuni oleh teman ini. Ini kan penilaian yang kadang-kadang menjadikan kita itu su'ul adab kepada kanjeng Nabi. Semua istri Nabi itu memang ada perintah Nabi untuk menikah. Termasuk Siti Aisyah, seorang gadis itu. Babus sayyibat utawi kono kaki biro-biro janda rondo. Maka ketika sapa Ummu Habibah. Ummu Habibah juga salah satu istri Nabi, ya. Namanya Romlah bin Abu Sufyan. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah. Sofiyatun Maimunatun wa Romlah. Romlah itu putrinya siapa? Abu Sufyan. Itu disebut Ummi Habibah karena punya anak namanya Habibah, sehingga Ummu Habibah. Namanya Romlah. Jadi saudaranya Muawiyah. Muawiyah itu iparnya Kanjeng Nabi, masih keluarga. Abu Sufyan itu mertuanya Nabi. Tapi ketika menikah itu kan dalam posisi Ummu Habibah itu sudah janda, sehingga tidak Abu Sufyan yang mulai. Mengapa menikahi Ummu Habibah? Jadi Ummu Habibah itu Siti Romlah itu dalam riwayatnya, ya, beliau kan termasuk orang yang masuk Islam generasi awal. Itu Siti Romlah dan suaminya. Suaminya siapa itu? Ubaidillah bin Jahash, ya. Itu termasuk orang yang hijrah ke Habasyah, ke Ethiopia, ya, Habasyah. Itu Ummu Habibah. Dan dalam hijrah yang pertama sebelum hijrah ke Madinah, kan. Jadi hijrah yang pertama kan ke Habasyah, ke Ethiopia. Ummu Habibah itu ternyata suaminya dulu beragama Nasrani. Di sana ternyata malah pindah agama Nasrani. Jadi betul-betul beliau itu menjadi orang yang susah. Wis bapaknya isi kafir, suaminya di tempat hijrah di Habsyah itu Afrika, ya, nyebrang laut, ya. Itu malah pindah agama Nasrani. Itu rupanya setelah itu Nabi, gitu, atas perintah Allah itu menikahi atau dinikahkan dengan Ummu Habibah biar hatinya semakin kuat. Coba bayangkan wanita, gitu, di perantauan, ya. Ini orang terhormat, anaknya Abu Sufyan. Abu Sufyan itu pemimpin Quraisy di Mekah, ya, sehingga dengan Nabi dijodohkan dengan Ummu Habibah ini, ya, Ummu Habibah tambah senang. Artinya beliau kesusahannya menjadi hilang, meskipun ditinggal suaminya yang beragama Nasrani, murtad, ya, tapi kemudian menjadi istri Nabi itu merupakan kehormatan. Akhirnya jadi dinikahkan jarak jauh, masih di Habasyah, ya. Beliau Nabi kirim surat ke Raja Habsyah waktu, ya. Kemudian yang raja di sana itu yang mewakili Nabi untuk menikahkan Ummu Habibah dengan Nabi. Itu seperti itu.
Ini salah satu istri Nabi. Dan akhirnya kan dengan Ummu Habibah yang menjadi istri Nabi, ya mungkin akhirnya Abu Sufyan itu menjadi bisa tergerak hatinya. Ya kan Nabi itu kan meskipun kayak apapun beliau itu menantunya kan, masuk umat Muawiyah itu kan berarti kan saudaranya atau adiknya Ummu Habibah. Dan meskipun roto-roto akhirnya gelem lebu Islam, ya Muawiyah ya Abu Sufyan, bahkan akhirnya menjadi khalifah setelah Ali bin Abu Thalib. Karena beliau itu pembesar Quraisy, ya, itu punya pengaruh besar. Ini Ummu Habibah. Dan hampir semua istri Nabi itu ada cerita, mesti ada misi-misi dari Allah yang di situ mungkin menguatkan dakwah Nabi. Qala dawu sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'ridna, ojo nawarake temenan sapa sira alai ngatas ingsun banatikunna ing anak-anak wadon sira wala ikhwatikunna lan uga dulur-dulur wadon sira. Adek kanjeng Nabi ku gelem nikah sing luwih itu mungkin apik, misalnya kan garwa-garwane kanjeng Nabi itu duwe dulur-dulur wadon sing gadis-gadis ya, seperti Ummu Habibah. Enggak gitu. Memang oleh Allah suruh menikahi Ummu, ya sudah. Jadi Nabi itu paket dari Allah, nggak boleh yang lain. Hanya yang semuanya rata-rata janda kecuali Siti Aisyah. Hadatsana Abu Nu'man, ditanya sebab Abu Nu'man hadatsana Hushaim, hadatsana Sayyar an Asy-Sya'bi, Sami Asy-Sya'bi an Jabir ibn Abdullah. Qala Rasul Jabir, qafalna ma'an Nabi, qafalna bagi sapa kita ma'an Nabi satane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam undur min ghazwatin saking sucining peperangan. Pada ajal tu mangko kesusu sapa ingsun, agate sapa ingsun ala ba'irin ing atase sucining unta li kedua ingsun. Ba'ir li qatufun ya. Ala ba'irin li qatufun falahiqani raqidun. Kamu dari kendaraan ya, unta sedikit tumpahan. Qatuf. Falahiqani monggo nusuli ning ingsun seborogipun wong sing nunggang min khalfi saking sakburine ingsun. Wana hasa monggo itu jojoh disunduk dia. Sapa kanjeng Nabi ba'iri ing unta ingsun. Di mana zatin kelawan tongkat atau tekan kanjeng Nabi. Karena kam ono opo zaikum ausa dari kanjeng Nabi. Fam tolak monggo budaran opo ba'iri unta ingsun. Akhirnya untane Jabir melaku karena didudul kanjeng Nabi. Keajwatin ma anta kaya bagus sih perkara anta yo siro
apa itu? Anta apa itu kan? Ro'in ya. Iku ro'in wong sing apa minal iblis. Wong sing nyawa minal iblis saking unta. Idan monggo dibadaan Nabi utawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala monggo dawuh sapa kanjeng Nabi ma utawi apa yuk jiluka iku yuk jiluka ndadekake apa kesusu apa mak ka ing sira kok kesusu ngopo Jabir santai wae kok kesusu ngopo kultu jawab sapa ingsun Jabir kultu ana sapa ingsun ana iku hadis sa'atin ing apa nganyar-nganyari janji ya ursin kelawan apa temanten. Kalau ini wis ditunggu arep apa itu bujuk lagi. Kalau jauh sebelumnya pikron am sahiba bujuk perawan apa rondo kultu jauh sebelum sahibah rondo kan jadi. Kalau jauh sebelum pahala jariyatan tula'ibuha wa tula'ibu fahala monggo yo apa itu eling-eling jariyatan ing seorang gadis ya jariyah tula'ibuha iso senang-senang ya sapa sira hae jariyah wa tula'ibuha juga sing jariyah iku seneng-seneng ka ing sira. Mbok yo rapi sing apa itu perawan ya gadis. Iso apa? Kalau kamar itu luwih energik lah. Iso apa itu bermain-main ya. Kesenda gurau. Nek rondo lah wis tuwa kan. Itu ya. Terus mendapatkan apa kesit gitu ya. Ini cara kanjeng Nabi. Makanya ini menunjukkan Nabi gimana juga tidak bisa ya Nabi sing perawan. Kecuali mau terpaksa biar mana kan oleh rondo. Ada apa ditawani perawan mengaku malah rondo. Bicara Nabi kanjeng Nabi menyarankan Nabi sing perawan. Falam madhabna moga sepangsane wis budal seperti itu. Lihat khula supaya mancing seperti itu. Qala moga dawuh seperti Nabi amhilu alun-alun seperti itu hatta tadkhulu sehingga mancing seperti itu lailan ing suci wengi. Ai apa itu isya'an wengi likai tamtasyidu supaya apa iku jungkatan sapa asya'iyatu wadon sing usul mau wa apa iki yastajid wa yastajidda al-muhibat wasa tajitalan nyukur ya amrih nyukur apa itu nyukur bulu kempung ya sopo al-muhibatu wadon ya al-muhibatu yang ditinggal ujune suwi kan ya al-muhibatu. Nabi pun masih memberi saran ketika masih siang-siang Jabir ala manwa ojo dhisik
nunggu bengi. Ojo langsung awan-awan. Dan apa itu bojone kuwi rapi-rapi dulu. Ini termasuk Nabi ini memberikan suatu apa itu pelajaran yang baik ya. Jadi seorang istri ya sebelum bertemu suami apalagi habis pergi jauh ini harus apa itu berdandan bersolek. Di sini contohkan supaya jungkasan, ya. Kemudian merapikan rambutnya, bulu-bulunya yang agak panjang dipotong ya tambah rapi. Ini bagus sehingga baru setelah itu bertemu. Corong Kanjeng lah, nah ini ya apa itu penting gitu. Ujungnya lungo berarti malah aul-aulan. Akhirnya sing asale semangat malah jadi lemes. Itu karena apa? Istri yang tidak merapikan dirinya. Yang penting. Ini kisah zaman Kanjeng Nabi. Ada dua hal. Yang pertama Nabi menyatakan sebenarnya untuk menikahi seorang yang masih gadis ya, kalau bisa. Meskipun Jabir kadung mau menikah dengan seorang janda. Yang kedua, ketika mau sampai di rumah itu ya sebaiknya ya, istri yang di rumah itu sudah merapikan diri. Hadatsana Adam, wasana ismu Adam, hadatsana Syu'bah, hadatsana Muharib. Qala sami'tu Waslu Musafa Insun Jabir ibn Abdillah yang sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu yaqulu hal yang ketika sahabat Jabir tazawwajtu wis apa iku bojo sahabat Insun. Qala dawuh liman sahabat Rasulullah kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma tazawwajna ma in apa tazawwajna apa bojo sahabat Jabir. Fakultu mau jasa maksud tazawwajtu apa itu? Tazawwajtu sahiban. Kalau sahabat bojo apa itu sahiban rondo seorang apa itu janda. Faqala mengko dawuh sahabat Nabi malaka ma apa itu lan sira walil apa itu udari lan kedua piro-piro perawan wali abuha lan apa memainkan ya, iso apa guyonan senang-senang sapa apa perawan. Pada kartu mongko il sapa saudara kayak mengkono apa mau saya ngomong di Amr ibni Dinar kedua Amr bin Dinar. Faqala mongko nanti kau sopo Amr. Wasami itu lanus kurung sopo insun Jabir bin Abdillah ing Jabir bin Abdillah. Ya kulu hal yang nanti kau sopo Jabir. Qala mustawun lima insun sopo Rasulullah kati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hala jariyatan mbok yo rapi atau bojo apa sing cik perawan jariyah. Tula ibuha wa tula ibuha iso apa itu jariyah itu ya bersendangku main-main sapa sira jariyah wa tula ibuka juga sebaliknya jariyah itu perawan itu bersendangku marang sira. Kanjeng Nabi karena pengalaman punya istri Siti Aisyah itu lebih memang bisa apa itu guyonan. Babu tazwij istighfar minal kibar. Ini intinya nek isih ono perawan iso apa itu bojo perawan.
utawa nek apa itu bisa. Kadang-kadang orang itu memang gimana lagi wong memang senangnya kalau rondo ya. Ya, iya memang takdirnya kalau rondo kan. Ini tidak bisa ya bujuk kalau apa itu perawan gadis. Ini anjurannya Kanjeng Nabi. Babu tazwijis sighar minal kibar utawi gua berangake ya, nikah apa bocah cilik ya minal kibar saking wong tuwa. Hadatsana Abdullah bin Yusuf hadatsana Al-Laisu an Yazid an Iraqin an Urwah anna nabiyya ismine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku khotoba wis ngelamar wis khitbah sapa Kanjeng Nabi Aisyah ta Siti Aisyah ila Abi Bakr maring sahabat Abu Bakar. Qala mengkodawu sapa Kanjeng Nabi lalu faqala ngendika Allah maring Kanjeng Nabi sapa Abu Bakr innama ana aning mesti utawi kula iku aku kak sedulur panjenengan. Faqala mangko dawuh sapa Kanjeng Nabi anta utawi panjenengan ku akhi sedulur ingsun fi dinillah ing dalam agama Gusti Allah wa kitabihi lan Al-Qur'an kitab Allah wa hiya lan utawi Siti Aisyah li kutusun iku halalun halal. Jadi ini waktu meminang Siti Aisyah. Dalam yang lain memang Abu Bakar yang menawarkan begitu Nabi itu ditinggal oleh Siti Khadijah. Abu Bakar itu saking cintanya paling Kanjeng Nabi, jangankan hartanya sampai putrinya itu ya apa itu supaya dinikahi oleh Nabi. Ini waktu itu masih umur 9 tahun, masih anak kecil. Kanjeng Nabi sudah 50 tahun lebih ya. Kalau zaman dulu belum ada undang-undang apa pernikahan kayak di kita. Kalau kita sekarang nggak boleh. Tujuh tahun di sana tahun tidak boleh, itu melanggar undang-undang perlindungan anak. Misalnya kok harus dinikahi yo nunggu sampai usia berapa kan? 19 40 ya, baru boleh kan. Jadi kalau apa anak di bawah usia yang ditetapkan undang-undang itu menikah itu melanggar undang-undang, kecuali memang atau mungkin mendapatkan keputusan dari pengadilan. Jadi di bawah 19 tahun itu harus ada keputusan dari pengadilan dibolehkan. Dulu siapa itu di Semarang, Syekh Puji ya, Puji ini 14 tahun itu penjara ya. Wong bunuh di penjara. Jadi kita harus apa? Ya memang ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Harus apa semuanya ditaati. Pemerintah memang mengatur pernikahan itu harus apa? Usianya ada batas minimalnya. Sama dengan haji. Dulu aturannya bebas, sekarang diatur harus minimal sudah punya KTP. Jadi sekarang anak-anak nggak bisa haji, harus usia 18 karena antriannya panjang. Dulu belum antri boleh, masih kecil itu haji boleh. Sekarang karena antri banyak ya, itu diatur ya minimal 18 tahun baru bisa haji. Haji pun dibatasi. Kalau sudah haji 10 tahun lagi baru boleh mendaftar haji lagi, nggak boleh langsung daftar, nggak bisa. Jadi kan meskipun ibadah kita ini kan ada aturan dari ulil amr, ada pemerintah. Jadi nggak bisa. Zaman Kanjeng Nabi kan nggak apa-apa tiap tahun haji. Jadi kan kita apa ada perkembangan situasi, termasuk pernikahan. Zaman Kanjeng Nabi Siti Aisyah 9 tahun iya, tapi sekarang itu dalam undang-undang dipertimbangkan disepakati oleh
para DPR itu banyak maborotnya kalau pernikahan itu masih di bawah umur. Biasanya yang terjadi itu sering terjadi perceraian. Kalau pernikahan dini itu menjadikan keluarganya itu sering terjadi perceraian. Nah, sehingga terus pemerintah membuat aturan ya, harus sudah betul-betul matang. Nah, di antara yang matang itu usianya ya paling enggak 19 tahun. Di samping juga menekan ya anak ya. Nek nikah itu sejak usia 15 tahun itu anaknya wakil. Kayak orang tua kita itu nikahnya kan masih ya 15 tahunan biasanya. Rata-rata anaknya mesti 7 sampai 10 kan. Ya, mungkin tujuannya itu supaya biar anaknya tidak terlalu banyak. Masa produktif itu sampai usia ya 30-an, 35. Kalau nikahnya 20 ya kira-kira ya mesti agak berkurang. Babun ilaman yang bihu wa ayunisa khairun. Bab ilaman maring yungkihu nikahake sebut wa ayunisa lan binti wadon iku khairun sing bagus. Wa ma yustahabu wa malam harus bukan dan sunahake. Apa an yatakhayyara yen to amrih milih sapa rajul linut fihi maring nutfah ya sebenarnya rajul min ghairi ijabin saking tanpa wajib lagi. Hadatsana Abu Yaman akhbarana Su'aib hadatsana Abu Zinad anil A'raj an Abi Hurairah sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawu sahabat kanjeng Nabi khairun nisa'in utawi sebagus-bagus wadon roki benar iku roki benar kang nunggang sapa anisa al-ibila ing unta. Nah, roki benar iki itu sifat roki benar kang nunggang sapa anisa al-ibila ing unta iku solihun nisa Quraisy bagus-bagus wadone wong Quraisy. Jadi sing nunggang unta ya kalau wong Quraisy kan standarnya kan. Jadi sing yo orang tuh pinternya ngomong, yo pinter ya dagang. Zaman dulu kalau orang naik unta itu berarti ya sering bepergian. Jadi seorang pedagang, pebisnis kan. Orang Quraisy itu memang ahli bisnis. Rikhlatas syida ila sunnah. Ila fi Quraisyin ila fi rikhlatas syida ila sunnah. Jadi orang Quraisy itu ahli dagang. Wong dagang itu zaman dulu ya tidak mungkin jalan kaki, ya naik unta. Termasuk Siti Khadijah itu istri Nabi itu seorang pedagang yang hebat. Kalau Nabi itu nek wong Quraisy standar itu ya berarti wong sing pinter dagang. Sing kalau isyaratnya itu sing iso nunggang unta. Ahnahu ala waladin. Ahnahu kalau welas-welase ahnahu kang welas-welase Quraisy ala waladin ing atase anak isi gori ing dalem mongso cilike wala war'ahu lan luwih ngerawat anake ala zaujin ing atase bujulana fi dzatiyatihi ing dalem ndate asale zauj. Jadi cara Nabi ku
Sing dipilih sing kaya apa ya? Cuma Quraisy sing apa iku ahli nunggang unta. Ini kan standar masing-masing negara beda-beda. Sing welas marang anak ini, sing iso merawat anaknya lah bojo. Jadi sing apa itu kira-kira itu iso perhatian marang anak lan bojone. Ya, kalau di kita kan tidak mungkin naik apa itu unta, itu standarnya berbeda. Ya, yang apa itu ya mungkin wanita yang bisa ya bisa membantu suami ya. Nah, dalam hal apa ya sesuai dengan profesinya. Kalau orang Quraisy itu berdagang berarti sudah dagang. Ya, Indonesia kan bermacam-macam. Ono sing dagang, ono sing tani. Nah, memang kita mau jadi petani, ya kira bojo sing ya kira-kira paham tani. Wong tani bojone kok apa iku ora paham tani dan ora cocok. Kalau gitu kan. Jadi kalau kita itu punya rencana menjadi petani ya kira-kira sing cocok karo profesi kita. Kalau kita pedagang ya berarti butuh imbang boleh. Bojo ya kira-kira ahli dagang sehingga nantinya nyambung. Nah, misalnya jadi guru ya sehingga kira-kira ya sesuai dengan profesinya. Misalnya begitu kan itu menjadi akhirnya apa itu sekufu ya. Nah, jangan sampai terjadi nanti tidak sama apa ibaratnya cara dalam melangkah kehidupan. Makanya rata-rata memang biasanya si rotok langgeng seperti itu, dokter di bojone dokter itu biasanya rotok nyambung. Posisi siji artis, siji dokter orang ganti biasanya, karena gaya hidupnya berbeda, makanya harus dipertimbangkan. Yang terbaik itu ya sesuai dengan apa yang kita inginkan, itu menjadi pertimbangan. Misalnya pengen jadi ahli politik ya itu sih bojone bisa mengimbangi. Nek gak bisa ya gak jadi kan. Babu tikhodis sarwari utawi iku nerangake ngalap piro-piro wadon apa iku amah. Waman lan wong ada kok kang memerdekakan sopan jariah kahu ing apa iku amate wong. Sumata zawajah nuli apa itu bojo sopeman hak ing jariah. Jadi jariah itu gadis tapi apa asalnya budak atau tawanan itu jariah. Hadatsana Musa ibnu Ismail, hadatsana Abdul Wahid, hadatsana Shalih ibnu Shalih al-Hamadani, hadatsana Asy-Sya'bi, hadatsani Abu Burdah an abihi qala ngendika sapa abihi qala dawuh sapa Rasulullah kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajul utawi endi wong lanang kang ana indahu iku ana sanding rajul walidatun wadon ama no wong kok duwe budak wadon fa'allama mongko mulang sapa rajul hain walidah fa ahsana ta'limuhu sebagus-baguse anggone mulang walidah wa adaba lan mulang apa iku adab akhlak sapa rajul hain walidah fa ahsana ta'limuhu sebagus-baguse pendidikan apa itu adabe atau akhlaknya walidah. Jadi duwe budak wadon terus di apa itu dirambut dibulang mungkin yo terus saiki di pondokne terus dadi meskipun budak itu terus apik akhlak. Suma a'taqoha nuli memerdekakan sapa rajul haing sapa iku walidah wa tazawwaja terus bojo sapa rajul haing walidah.
falahu ajroni. Falahu mongko iku tetep keduwe rajul ajroni utawi ganjaran loro. Ganjarane bojo yo ganjarane didik walidah tadi. Budak wadon. Tapi zaman saiki ku wis gak ono perbudakan ya. Zaman dulu itu masih ada perbudakan. Tapi wong Arab itu kadang-kadang itu TKW dianggap budak, ini repot. Makanya kalau kita tidak kepepet, ojo jadi TKW. Jadi budak, karena makanya di sana TKW terus dua anak, karena dianggap budak. Ya, budak itu ya sebenarnya meskipun nggak dinikahi, itu majikan itu boleh ngumpuli budak. Kalau punya budak perempuan. Jadi itu wadon amah itu boleh digauli oleh majikannya. Makanya kadang-kadang orang Arab zaman sekarang itu dianggap TKW itu budak. Meskipun ada juga TKW yang sukses kan, seperti yang bikin masjid itu kubah emas itu kan karena dulu jadi TKW terus dinikahi oleh kebetulan di sana itu keluarga kerajaan kaya raya, akhirnya duit warisan triliunan. Akhirnya sampai bisa bikin masjid kubah emas itu Dian Al-Mahari. Itu mungkin bejo kan, ketemu Arab, orang Arab senang, nah, terus akhirnya harus susu dinikahi. Wa ayyu rajulin. Jadi yang bagus itu kalau zaman dulu punya budak ya, dididik kemudian dimerdekakan terus dinikahi sehingga statusnya istri bukan budak. Dan kalau tidak dimerdekakan, tidak dinikahi berarti ya itu adalah budak statusnya. Nanti beda dengan kalau itu istri. Yang bagus begitu. Wa ayyuma rajulan utawi enti walanang min ahli kitab, sari ahli kitab, amanakang iku amanakang iman sapa rajul. Wa amanabi binabihi ya. Binabihi kelawan nabine rajul ya. Wa amana iman sapa rajul bi kelawan ingsun falahu ajrun. Falahu mongko itu utawi ahli kitab ajroni utawi ganjaran loro. Jadi nek ana wong ahli kitab, sing ahli kitab berarti Yahudi Nasrani. Terus akhirnya gelem mlebu Islam. Terus dinikahi ganjarane loro. Ganjarane iso ngajak mlebu Islam terus dinikahi. Wa ayyu makamlukin tertentu budak ada kang nekani sebudak hakoma wali ing hakim biro-biro majikane budak wa hakoro bilan hakim pangerane budak falahu ajron kalau mau budak ajroni ono ganjaran lho budak itu mah kudu apa sing diperintahne majikan kudu manut ono budak kok gelem taat marang majikane, yo taat marang Gusti Allah, ganjarane lho. Dulu Nabi Yusuf itu jadi budak ya. Dibuang sama saudaranya di sumur, terus ditemu oleh kafilah ya. Rombongan yang lagi dagang, terus dijual jadi budak. Itu Nabi Yusuf ya. Zaman dulu masih seperti itu. Kalau dia sapa Asy-Sya'bi, Imam Asy-Sya'bi. Kalau Nabi Yusuf malah kebalik. Majikan putrinya kepencut ke Nabi Yusuf. Siapa? Siti Zulaikha. Repot. Ternyata Zulaikha itu suaminya impoten. Wong ayu bojone impoten ya bingung. Berarti apa nih begitu. Dan Nabi Yusuf mungkin ganteng, tapi Nabi Yusuf karena imannya kuat tidak mau, jadi di penjara. Tapi
menjadi wasilah Nabi Yusuf gitu, diangkat menjadi menteri keuangan. Dalam satu riwayat akhirnya Zulaikha itu akhirnya menikah dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf jadi seneng, Zulaikha yo ayu kan. Wis bojone mati, bojone Zulaikha ya Al Aziz itu diriwayatkan akhirnya menikah dengan Nabi Yusuf. Wong Mesir itu buat negara ayu-ayu. Nabi Yusuf ya. Qala Asy-Sya'bi yang Mesir itu jangankan artis ya. Kalau bagus itu yang tukang nyapu di bandara itu, wah, yang lebih besar di artis ya. Mesir ayu-ayu putih-putih kan. Nabi Yusuf yang ini gak ono tukang nyapu seperti itu. Itu orang Mesir ya. Khudha bimana? Qala Asy-Sya'bi itu sebab Asy-Sya'bi khudha ngala wasiro ha'in bighori sya'in. Ha'in iki masalah bighori sya'in kelawan tanpa suci. Qad kana teman-teman ana sapa ar-rajulu wong lanang. Iku apa? Yarhalu budalan sapa rajul fima ing dalam perkara dunahu ing dalam sak liyane apa iku dunahu ing dalam sak liyane ikram masalah ila Madinah maring Madinah ya Asy-Sya'bi. Wa qala sapa Abu Bakar an Abi Hasin an Abi Burdah an abihi sang ramane Abu Burdah alim Nabi sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'taqaha memerdekakan sapa rajul ha ing jariyah suma asdaqaha nuli apa gawe apa mahar sapa rajul ha ing jariyah. Jadi boleh maharnya apa? Memerdekakan budak itu, diperdekakan berarti itu tadi mahar. Karena memang seorang budak itu semakin apa kualitasnya bagus semakin mahal. Kalau wong lanang itu tambah ganteng kuat larang ya. Kalau diambil ketampanannya. Kalau wanita juga demikian, kalau cantik ya semakin mahal. Atau kalau laki-laki kadang kekuatannya. Yang rata-rata budak itu orang hitam. Budak sebenarnya suruh jadi pekerja. Haddatsana Sa'id ibnu Talbin. Qala ketika Sa'id akhbarani Muhammad ibnu Wahab. Qala ketika sebuah ibnu Wahab akhbarani Jarir ibnu Hazim an Ayub an Muhammad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala ketika sebuah Abi Hurairah qala dawu sebuah an Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana kita sebuah Sulaiman an Hamad ibnu Zaid an Ayub an Muhammad an Abi Hurairah lam yakdib ora tau goroh sapa Ibrahim Nabi Ibrahim illa salasa kadabatin kecuali telu pira-pira gorohan. Bainama Ibrahim ing dalem antara utai Nabi Ibrahim iku marro lewat sapa Nabi Ibrahim dicebarin kelawan penguasa sing apa iku diktator sama. Wa ma'aulan iku sartane Ibrahim syaratun utawi siti syarat karena yang Ibrahim fadha karo mongkon mutur fadha karo mau menutur sebuah Sulaiman al-hadis ing hadis fa'alto mongko paring sapa apa jebar apa itu penguasa yang diktator ha ing sapa mo Sarah ya Hajar yang sedih Hajar. Qalat ngendika sapa Sarah kaffa ngekar sapa Allah Ta'ala yadal kafir ing tangan yang kafir wa akhdamalan mus apa melayani ingsun sapa wa akhdamani lan mus melayani
waktu awal khotim ya, awal khotim, awal pelayan, wah khadamani, lan awal khotim sopo jebar ni insun, ajar, ini nama lain Siti Hajar, ya rupanya Hajar. Kalau ketika sopo Abu Hurairah, fatilka ummukum, fatilka mengkono Siti Hajar iku ummukum yo ibu sira kabeh. Ya bani ma'is sama he anak-anake apa iku banu udan. Ini hadis macam-macam isi, tapi intinya yang disebut di sini kan bahwa Nabi Ibrahim itu menikahi siapa? Ibu Hajar. Ibu Hajar itu ibunya Nabi Ismail alaihissalam. Ibu Hajar itu sebenarnya jariyah ya, budak ya. Diawali Nabi Ibrahim itu ini goroh pentelu, ini goroh tapi yo sajane yo goroh, oh yo memang goroh tapi untuk kebaikan. Yang pertama Nabi Ibrahim itu ketika zaman Namrud itu diajak wong-wong kampung kan, termasuk ayah angkatnya siapa Azar itu kumpulan, terus saya ini lagi persembahan yang berhala kan. Nabi Ibrahim ragu lah, pulang lebih sakit ya, padahal gak loro, jadi ngomong loro, bebas. Zaman saya kan apa itu, kok gak sekolah apa loro. Loro hati ini, masuk awal-awal apa? Kok dolanan? Ini kan ngapusi. Nabi Ibrahim karena nggak seret loro, mungkin ya loro hati ini. Yang pertama itu, yang kedua, ketika ditanya Namrud, ketika apa itu patungnya dihancurkan, ditanya siapa sih nganu Ibrahim? Ibrahim jawabannya kan, jenengan takon niki patung sing gede iki. Sing gede iki kan kalungan kapak. Padahal kan Nabi Ibrahim sing menghancurkan. Sebenarnya Nabi Ibrahim enggak goroh. Cuma diplomasi saja. Diplomasi. Tapi kan ya secara zahir ya itu goroh Nabi Ibrahim sing apa itu sing menghancurkan. Makanya besok itu Nabi Ibrahim gak bisa beri syafaat. Aku tahu ngapusi, tahu tadi mau ngapusi, aku gak iso nyafaati. Makanya para Nabi itu kuabeh duwe dosa. Gitu. Nabi Musa juga tahu nempiling apa wong Mesir mati, terus minggat. Nabi ini minggat. Ini minggat malah jadi nabi kan. Minggat malah akhirnya ketemu putri Nabi Syu'aib, terus akhirnya mondok Nabi Syu'aib jadi nabi. Jadi minggatnya Nabi Musa itu kalau ada jadi nabi. Ya, malah kadang-kadang minggat sing bagus kan. Sehingga para nabi itu istilah Gusti Allah, duit dosa, sehingga nggak punya hak untuk memberikan syafaat. Makanya nanti yang bisa bersyafaat hanya Nabi Muhammad SAW. Nabi itu yang di antara nabi bersih, ya. Bersih, nggak punya catatan ngapusi, nggak pernah. Kalau guyonan sih Nabi pernah, tapi Nabi itu orangnya apa? Jujur, betul-betul jujur itu aja. Dan Nabi Ibrahim yang ketiga, bohongnya kapan? Ketika beliau dengan istrinya Siti Sarah itu ke Mesir kan. Di Mesir itu rajanya itu waktu itu orangnya apa itu terkenal, ano wong ayu itu dijaluk. Allahu Akbar. Kalau itu monggo arep direbut karo raja sing apa itu diktator dipek bojo. Nah, ketika ditakoni iki sapa iki? Iki dulurku wadon. Duduk bojone gitu.
Itu politiknya Nabi Ibrahim. Akhirnya apa itu Siti Sarah orang apa dipaksa dari bojone raja kuwi. Meskipun jarang dibujuk. Tapi ketika mau dipegang, ini kan disebutkan ya. Kafallah yadal kafir. Itu sing raja yang mau menjadikan apa Siti Sarah itu mungkin harus tidak dibujuk, itu gemeter. Sehingga nggak jadi. Terus malah diwenehi budak namanya Hajar. Yo Siti kanggo awakmu kan. Nabi Ibrahim akhirnya ada Siti Hajar, itu awalnya pemberian dari raja yang ada di Mesir. Itu riwayat seperti itu. Nah itu menurunkan siapa itu Nabi Ismail. Dan delalah Siti Hajar kemudian dinikahi Nabi Ibrahim. Itu kan kasusnya apa? Berarti dimerdekakan, kemudian dijadikan istri. Lo maksud dinikahi malah duwe putra, ini repot. Nah kira wong Siti Sarah itu yo apa itu duwe putra. Ya cara apa itu wong manusia kan yo cemburu deh kan. Akhirnya didhawuhi Nabi Ibrahim itu Ibu Hajar karena Nabi Ismail waktu kecil itu disuruh membawa ke Mekah, dipisah. Nabi Ibrahim di Palestina. Itu seperti itu. Nah kemudian Ibu Sarah lama-lama punya anak, anaknya siapa? Nabi Ishak. Nanti menurunkan Bani Israel. Orang Israel itu jawabnya gandeng-gandeng, ayu. Nah, di sini disebutkan, ya. Fatilka ummukum ya akhi, ya bani Ma'is sama. Jadi siapa? Ibu Hajar itu ya ibunya wong Arab. Yo ibune Kanjeng Nabi wong. Kanjeng Nabi itu turunane wong Quraisy itu turunane Nabi Ismail. Ojo dinya. Jadi mana krungu pidatone wong Quraisy memang karo Siti Hajar itu apa itu elek banget. Gundik. Ya mah prosesnya awalnya itu pemberian. Jadi kayak apa? Jangan semua kayak apa? Budak. Tapi kan sudah dimerdekakan oleh Nabi Ibrahim, terus dijadikan istri. Itu prosesnya begitu. Tapi dalam hadis ini intinya apa? Boleh. Zaman dulu itu budak perempuan amah dimerdekakan terus dinikahi. Itu boleh. Sebagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Nabi itu sebagai teladan, ya. Artinya apa yang dilakukan itu ya itu jadi apa itu contoh ya, supaya kita kalau memperlakukan zaman dulu ada budak ya bisa kayak Nabi Ibrahim itu, jangan dijadikan budak, dimerdekakan terus dinikahi. Hadatsana Qutaibah, hadatsana Ismail ibnu Ja'far an Humaid an Anas radhiyallahu anhu qala ngendika. Makanya orang Israel itu ngenyek orang Arab. Jadi saja ini Israel dan Arab itu masalah tadi itu. Arab itu anaknya apa contohnya mbok sing saka Buddha. Orang Israel rumoso luwih hebat kan. Bahwa ibunya ibu Sarah. Bahasanya Sarah ya. Inilah Bani Israel. Padahal nggak perlu seperti itu mestinya. Ya gengsi nek melu wong Arab. Anas bin Sobat Anas radhiyallahu an. Qala ngendika sapa Anas, aqama wis jumeneng sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina Khaybar antarane apa? Perang Khaybar wal Madinah, antara daerah Khaybar wal Madinah lan Madinah, salasan yang dalam telung dino. Salasan yang dalam telung dino. Yubna khale apa? Terus saiki apa? Yo lagi manten anyar ya. Lagi honeymoon kan. Alai ngatasé Nabi bi Sofiyah kelawan Siti Sofiyah binti Huyai. Jadi Nabi itu pernah salah satu istrinya namanya Sofiyah bintu Huyai.
bin Akhbab. Ini seorang wanita Yahudi, putrinya tokoh Yahudi Bani Nadir, itu Sofia. Tapi ya rondo, ya harus pernah muncul ke video, ini Sofia kan. Nah Sofia itu dinikahi Nabi karena awalnya ditawar menjadi tahanan, karena Yahudi itu terdesak, akhirnya ditahan termasuk Sofia beserta suaminya. Ketika seperti itu kemudian Sofia ada pilihan, apa melok bojone tetap Yahudi tapi kudu bayar tebusan. Kalau tidak ikut suaminya masuk Islam, ya nanti akan dinikahkan dengan orang Islam. Nah, karena Sofia itu anak besar, kemudian waktu itu tidak ada yang pantas untuk menikahi. Waktu itu kemudian oleh Allah Nabi untuk menikahi Sofia. Sofia itu asalnya budak, tapi budak karena tawanan. Jadi dari dulu kalau orang perang kalah, ya semuanya menjadi rampasan perang, termasuk wanita-wanitanya. Itu menjadi haknya yang menang. Nah mau dibebaskan ya tergantung yang menang. Termasuk sini Sofia. Sofia ini ke atas itu keturunannya Nabi Harun alaihissalam. Ya, dalam tiba kan Nabi Musa itu, walakin Musa itu akhu, sedulur Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad itu punya istri keturunannya Nabi Harun. Nabi Harun sedulur siapa? Nabi Musa. Ya, Nabi Musa itu sedulurnya Kanjeng Nabi kalau saka Siti Sofia bintu Huyai. Fada'autu mengundang sapa al-muslimin ing wong Islam ila walimah timarin walimah Kanjeng Nabi. Fama kana mengko ora ono iku fiha ing dalem walimah min khubzin saking roti khubz wala lahmin lan kosak ora ono apa iku daging. Apa ini? Umiro dan perintah apa bil kita bil antok ya kawan beber faal monggo melemparkan atau nyelaki sopo Kanjeng Nabi fiha ing dalem walimat minat tamri saking kurma wal akidi lan glepung wasam nilan minyak samin orang daging. Wong Arab saya nek pesta kan untuk daging itu kurma glepung baru minyak samin. Fakar mengkono walimat fakar mengkono pasangan walimat tahu walimah Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa? Faqala mongko ngendika sapa al-muslimun wong Islam. Sapa al-muslimun wong umat Islam. Ihda ummahatil mukminin. Ihda ummahatil mukminin sajine pira-pira garwane Kanjeng Nabi ya sebagai ibune wong mukmin. Au mimma atau saking perkara malakat ya, kang jadi apa itu budak amah apa yaminuhu ya budak Kanjeng Nabi. Faqalu mongko ngucap sapa muslimun in hajabah lamun ngaling-ngalingi in hajabah lamun ngaling-ngalingi sapa Nabi haing sapa ibu ya sing Sofia ya fahia mongko tawi Sofia iku min ummahatil mukminin setengah saking biro-biro apa iku garwane Kanjeng Nabi
ilam yahjubuha mongko lamun urang ngaling sapa nabiha ing Sofia bahya mongko tawi Sofia iku mimasa perkara malaikat kang wis apa tadi budak sapa yaminuhu yo apa budak amal kanjeng Nabi. Falam martahala mongko semasa budalan sapa kanjeng Nabi wa tok wa apa waktu Allah dingkluk sama Nabi lah maring Sofia kal fausa gurine kanjeng Nabi wa madalan dawaaki sapa kanjeng Nabi al hijaba ing bainaha antane Siti Sofia wa bainan nas lan antarane apa para sahabat. Jadi apa? Siti Sofia itu di para sahabat kan niteni iki kok nek ditutupi. Jadi kalau zaman saya itu Arab gawe cadar. Jadi itu berarti wanita yang terhormat, bukan budak. Ya, cadar zaman Nabi itu untuk membedakan iki budak apa duduk. Nah. Tapi zaman saya ini wis itu kan, kalau budak. Tapi kadang-kadang mau memahami bodoh. Kan. Nek budak itu apa itu terbuka kan. Rupanya Siti Sofia ternyata pakai hijab. Makanya berarti sudah dimerdekakan oleh Nabi. Berarti apa? Nabi memerdekakan Sofia itu sebagai maharnya, sehingga menjadi salah satu istri beliau. Ada salah satu jariyah ya, amah Nabi yang belum dimerdekakan, itu siapa? Maria Al-Qibtiyah. Makanya nggak masuk di dalam apa itu istri Nabi. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah. Terus siapa? Hindun, terus wa Zainabun wa Kada Juwairiyah. 9 ya, 9 10 dengan Siti Khadijah. Yang satu itu jariyah masih aman. Siapa? Maria Al-Qibtiyah, nggak masuk istri. Nah, Sofia masuk istri. Babu man ja'ala iqal amah sodaqoha. Udayun karena dia man wong ja'ala kang dadek iqal amah yang memerdekakan budak wadon sodaqoha yang dadi mahari amah. Hadasana yang disebut Qutaibah ibnu Sa'ad, hadasana Hamad an Sabit wa Su'aid ibn al-Sabayi Habhab an Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akta kaum merdekakan sebuah Nabi Sofia tak ing Siti Sofia wa ja'al datane Nabi itqoha ing merdekake Sofia sodakoha ing dadi mahari Siti Sofia. Ini apa itu kasus boleh seorang amat ya budak perempuan dimerdekakan sebagai bagian dari apa mahar, sebagaimana Nabi ketika apa menikahi Siti Sofia. Nabi ini dengan Siti Sofia juga sebagai apa syariat, berarti boleh kan memberi contoh kan? Kalau punya budak dimerdekakan itu sekaligus menjadi apa maharnya. Tapi sekarang sudah tidak ada budak, sudah tidak ada perbudakan, nggak boleh. Jangankan perbudakan, itu kalau ada orang sekarang itu kan ada wanita di bawah apa istilahnya untuk pelacuran, itu namanya apa perdagangan manusia, apa namanya traffic, apa namanya itu larangan, nggak boleh. Baik di Indonesia maupun di luar negeri. Di Malaysia misalnya ada TKW kok dijual itu kena pasar itu. Yang apa itu contoh saya buat germone. Bahkan online pun sama itu ya. Yang misalnya ada apa itu orang menawarkan perempuan untuk apa ya jadi pelacur lah.
itu kena pasar ya, yang menjual gitu. Apalagi budak nggak boleh zaman sekarang. Sudah zaman merdeka ya. Meskipun ya terkadang masih ada praktek perbudakan. Babu tasrijil musir, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif al-imam al-Qushairi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Muhammad Ruwaid ibn Ahmad utawi iku manaqibe Imam Abu Muhammad Ruwaid bin Ahmad. Lahul Fatihah. Baghdadiyun, seorang iku Baghdadiyun, seorang berkebangsaan atau zaman dulu dari daerah Baghdad. Min ajallatil masyayikh, saking agung-agungnya masyayikh, ulama yang besar termasuk Ruwaid bin Ahmad, Muhammad Ruwaid bin Ahmad. Mata sedo sapa Imam Abu Muhammad Ruwaid bin Ahmad sata salasin ing dalam tahun telu wasama numi'atu wasama lan apa itu 800, wafat tahun 803 Hijriah namanya. Iku mukri'an, termasuk wong sing ahli qiraah Al-Qur'an. Mukri itu wong sing terus lagi ahli qiraah sab'ah. Di Jawa dulu Mbah Munawir ya. Terus Mbah Arwani itu mukri. Almarhum Mbah Najib ya. Wa faqihan, seorang ahli fikih. Ala madhhabi Dawud, yang atasnya madhab Imam Dawud Al-Dhahiri. Ada madhab Dawud Al-Dhahiri ya. Tapi sekarang sudah tidak banyak yang mengikuti sehingga semakin hilang. Qala ketika seperway min hikamil hakim, iku setengah saking hikmah-hikmah kata-kata mutirane wong sing apa ahli hikmah, wong sing bijak. Aniwasi'a utawi yanto jembarake sapa wong ala ikhwanihi ing atase sedulure wong fil ahkam ing dalam pira-pira hukum. Wa yudayyi qolan mempersempit ya atau mempersempit sapa wong ala nafsihi ing atase awak dhewe wong fiha ing dalam ahkam. Jadi wong iku apa iku pengen bijak gitu. Nek karo wong liya jembar hukume sing enteng sing luas. Nek kanggo dhewe sing ketat gitu. Sempit ya. Ojo dibalik. Nek awak dhewe ku jembar wong liya malah sempit, iki repot ya. Dadi lurah keluargane atau awak dhewe malah apa iku rada enteng. Musuh rakyate malah hukumnya abot, iki repot ya. Itu berarti bukan orang yang bijak. Fa innal mutawassi'ah mongko setuhune apa? Fa innal tawassu'ah lil mutawassi'ah kon sing iku tetep kedue apa jembarake marang wong liya alih mengatasi ikhwan ittiba'ul ilmi iku manut tondere ilmu. Wa tadyi qalan mempersempit ya. Ala nafsihi ing ngatasi awak dhewe wong iku min hukmil warok, setengah saking hukume apa warok itu jadi wong wirai. Jadi untuk diri kita ketat gitu, sing malah abot, nek wong liya sing enteng itu wong sing wirai. Itu malah dibalik, awak dhewe sing abot, sing enteng, wong liya sing abot.
Ini berarti bukan orang yang wirang. Sami'tu asy-syaikh Abu Abdurrahman As-Sulami, krungu sapa ingsun ing Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah taala yaqulu, kalian ngendika sapa Syekh As-Sulami, sami'tu waskurku sapa Abdul Wahid ing Abdul Wahid ibni Bakar. Yaqulu halin ngendika sapa Syekh Abdul Wahid, sami'tu waskurku sapa Abu Abdullah ibni Khafif ing Abu Abdullah ibni Khafif yaqulu halin ngendika Sa'al tu takon sapa Sulaiman ing Imam Ruwais. Fakultu mongko takon sapa ingsun, ausini Imam Ruwais. Ki Ruwais. Ausini mugi paring wasiat panjenengan di ingsun. Nah, akhirnya mong suwan kiai kan jaluk dinasihati. Sudah silaturahim kami kalipun. Apa? Nyuwun barakatuh alipun yaitu nyuwun nasihatipun. Faqala mongko ngendika sapa Ruwais, ma hadzal amru illa bi badrir ruh. Ma hadzal amru. Ora ana utawi iki perkara illa bi badrir ruh, kecuali kelawan mencurahkan apa? Ruh, nyawa. Ai badrul juhdi fi ta'at wal i'rad 'anil muharram. Jadi artinya apa? Wong urip iki ngibadah iku kudu pengpengan. Kudu apa sih badril juhdi, mencurahkan keseriusan, kudu geteng. Apa mana bulan Ramadan seperti ini kita nggak boleh santai-santai, ya kudu kenceng. Saudara kajian itu mengencangkan ikat pinggang. Ya kudu dilakoni, kudu dipol-polnya, kudu di ngatuk ya ditahan-tahan. Itu namanya badrul ruh kan. Jadi mau orang badrul ruh ya. Jadi dulu temenan, boleh ibadah. Terutama kalau aja Nabi ketika bulan Ramadan. Jadi sampai ketika malam-malam terakhir itu Nabi itu sampai kalau gampangan itu pol-polan boleh iktikaf. Itu artinya badrul ruh. Dan itu Kanjeng Nabi umumnya awet diri. Kok orang pengpengan mau awet diri itu sedusone oke ya. Terus orang jaminan swarga kok santai-santai. Jadi ya rodo kudu kangelan tenanan. Hanya kepingin apa itu bahagia apa besok yang akhir. Kudu temenan. Bagi ya kudu dikuat-kuat nih, kudu iso melek. Kudu iso qiyamul lail. Jadi kalau ceritanya kita ini ibadah ki santai-santai, kudu pengpengan. Fa in amkanaka ad-dukhula fihi ma'ahada. Fa'id amkana maka lamun memungkinkan insya op ad-dukhulu ya majib fihi ing dalam hadal amr ma'ahada satu iki. Wa illa maka lamun orang fala tastadil maka ojo sibuk sapa sira bitarhati sufiyah wa ala batil wal khilafah kelawan apa itu kebatilan ini ahli tasawuf. Jadi para wali itu wongnya kudu apa betul-betul mencurahkan sepenuh apa tenaganya, jiwanya untuk ibadah marang Gusti Allah. Nah, orang ya orang sah jadi golongannya para ahli sufi, para wali. Makalah juga sapa Ruwais, Imam Ruwais, qu'uduka ma'a kulli tabaqatin minan nas utawi lungguh-lungguh sira ma'a kulli tabaqatin sartane saben-saben golongan minan nas saking mangsa iku aslamu luwih slamet min qu'udika tinimbang saking lungguh sira ma'a sufiyah saking sartane para ahli tasawuf para wali. Fa inna kullal khalqi mongko sedune sahabat-sahabat makhluk qa'atu iku lungguh-lungguh ala rusul sapa al-khalq ala rusul ing ngatasi ya bil amal itu ngamal si basa zahir duduk wong para wali para sufi ya dia itu secara lahir saja poso pokoknya orang mangan orang ngombe cukup itu apa kebanyakan orang kan begitu
wa qa'adat lan lugu sapa hadhi ta'ifah ikilah golongan ahli tasawuf para wali alal haqaiqi ngatasi betul hakikat. Ora cukup syariah tuh kudu hakikat. Jadi munggah nek pengen dadi golongan para aulia itu para wali ora cukup syariah tapi kudu hakikat. Wa wa talibul khulq kulluhum wa talibul khulq lan wong sing nuprih para makhluk ya kulun sekabehane al khulq anfusuhum ya awak-awake al khulq iku bidawahir syar'i kelawan pira-pira bangsa lahir syariat. Jadi nek wong durung sampai hakikat itu sing dipikire syariat tok. Halal haram tapi batasan syariat. Tapi nek para wali munggah ora cukup kudu hakikat. Jadi mung rada abot ya. Jadi misalnya wong salat ya syariatnya salat itu wis cukup. Gitu. Wis nglakoni rukun salat cukup. Tapi hakikate nek salat kok ora khusyuk cara para wali ya durung salat. Nanti olahraga, contohnya sholat. Puasa misalnya Ghazali kan, wong sing syariah kan wong awam, ya penting orang madang orang ngombe, orang kumpul bojo wis cukup kan. Tapi nek wong sing ahli tasawuf ya para wali munggah orang gur lahir itu kudu lisane ya puasa, beribadah puasa. Bahkan sampai tingkatan sing khawasul khawas ya lali Gusti Allah itu padha karo ora puasa. Jadi wong puasa kok lali Gusti Allah itu ora puasa. Kudu eling Gusti Allah terus kan. Itu contohnya. Jadi memang para wali itu ya ora cukup syariat, kudu hakikat. Terus wa talibu haula'i wa talabah ya wa talabah al-khalqu kulluhum anfusa wa talabalan nubrih sapa haula mengkono sapa para ahli tasawuf. Nuri wa talabah al-khalqu anfusa ing awak dhewe ne haula bi haqiqatil wara kelawan hakikate wirai wa mudawamati sidqi lan nglanggengake temen ya. Faman mongko utawi sampeyan kok andakal lugu subhanahu wa ta'ala sartane haula sufiyah ya. Wa khalafahum wa khalafalan ulai subhanahu ing haula fi syai'in ladzi masa perkara yatahaqqaquna kang dadi nyoto sapa haula bi kelawan naza'a mongko bakal nyabut sapa Allah nurul iman ing cahaya keimanan min qalbihi saking atine min qalbihi saking atine man min qalbi saking atine iman. Jadi yang terjadi itu imannya jadi cahayanya hilang. Bakalan juga sepor web ajastu di Baghdad ijtazdu ya ngelewati sampai usul di Baghdad kota Baghdad waktal hajir waktunya pindah di ba'di sakat kelawan sebagian ya tempat ya omahnya walau disebut akshan lagi ngelak ya. Fastuki itu mongko amrih jaluk nginum sapa itu mindarin saya suci di omah
Fafatahat mongko buka sapa Sofiyatun bocah wadon cilik ya. Babaha ing lawange Sofia. Wa ma'ahlan iku satane Sofia kuzun utawi apa? Cangkir ya. Falam maro'atni mongko sebangsane weruh sapa Sofia ingsun qalat ngucap sapa Sofia Sufi yashrabu bin nahar. Sufi wong sufi utawi seorang sufi ku yashrabu kok apa nginum sapa sufi bin nahar ing dalam waktu awan. Ana sufi kok awan-awan ngombe kok ora poso. Falama aftartu mongko semangsane apa iku? Fama aftartu mongko ora apa iku mokah. Ora puasa sampai ingsun. Ba'da dzalikal yaum. Sausé mengkono dina qattu babisan. Setelah itu setiap hari puasa terus itu ruwen sampai akhir hayatnya. Karena disindir karo bocah cilik waktu. Wong sufi kok ora poso. Bakal disebut ruwen idza razaqaka Allah nalikane paring ing sira sapa Allah al maqal ing ucapan wal fa'alan perbuatan fa akhadha mengalap mingka sapa sira fa akhadha mengalap sapa Allah mingka sira al maqal ing ucapan wa aqalan apa netepake to ngereke sapa Allah al fa'al ing perbuatan fa innaha mongko satuhune fa innaha mongko satuhune netepake perbuatan iku nikmatun suci kenikmatan. Jadi ono ucapan, ono perbuatan, kok kita iku isih tetep perbuatane iku nikmat. Wa idza akhadha alam sapa Allah mikasa al fa'al ing perbuatan. Wa aqalan netepake sekolah dari surah al-maqal ing ucapan. Fa innaha mongko setuhune Gusti Allah netepake ucapan iku musibatun musibah. Nek wong kok nggur ucapane tok perbuatane gak ono iku musibah. Wa idza akhadha kane ngalap sapa Allah mikasa sira ulaihima ing karo-karone yo ora ono ucapan kok perbuatan. Bagi mongko utawi apa Gusti Allah ngalap karone iku nikmatun wa uqubatun iku apa ya suatu azab nikmat suatu apa azab suatu siksaan dari Allah. Na'udzubillah min wis gak duwe ucapan ya ora duwe perbuatan. Oke, Imam Ruwai. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif Asy-Syaikh Zainuddin Al-Malbaidi al-Fahmi ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa khamis wal raka'atul limone arkanus shalah. Iku ruku bin khinain ya, kelawan berkungkung. Itu berkungkung. Bihai sutanal kelawan sekiranya merkoleh oporohatahu ratane apa itu wong hubungi wong ya ini sampai kikiri roto wahuma lan utawi rohatahu iku ma perkara adal asobi sakliyane bebot hiji minal kaffaini saking epek-epek loro. Fala yakfi mengora cukup apa usul asobi tumakone bebot hiji tumakone bataihi ing dengkul lorone musolli. Lau aroda lamun ngarepake sapa musolli wat ahuma ing nyelehake karone
karone apa efek alaihima ing atase rukbate indak didalil apa khulfati nalikane jejeke apa kedadian khilqahnya indak didalil khilqah nalikane jejeke kedadian wa hadza iku aqal ruku luwih iku aqal ruku minimal ruku ya Bapak Ibu apa sing kira-kira gigire rata terus tangannya yang dengkul wasunalan dan sunah ke ruku dan ruku apa tasbiyatu dhuhrin wa unukin rotone atau podone gigir karo gulu ya jundana bi an yamuddah lawan itu dawaake sapa musolli huma ing dhuhrin lan unuk hatta yasiro sehingga dadi karone kasofihah koyok papan Allah hidakal siji jadi antaranya gulu sirah karo gigir itu di papan lurus kan seperti ini lil ittiba kalau dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhdurab batailan nyekel dungkel lorone musolli ma'anas biha wa tafriqiha sartane abangan nasbiha ya ngek ngisore karone wa taf sak ngisore dengkul ya wa tafriqiha lan benggang karone ikaffaihi kelawan epe-epe bikaffaihi lan epe-epe rone musolli ma'akas biasatane bukae apa iku ma'akas fihi ma sartane bukae epe-epe wa taf riqatan wa tafrikati asabiha lan benggang diji-dijine apa-apa tafrikon kelawan benggang wasakon kang tengah-tengah jadi ketika didengkul itu ya dijine benggang aja ngumpul wa qawlu subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi dan ucapan donga subhana rabbiyal azim wa bihamdi anggone maca salasan kelawan kabeh ini sunnah lil ittiba'i dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aqallu tasbih wa aqallu tasbih kiti-kiti tasbih fihi ing dalem ruku wa fi sujud lan inujud iku marotan sepisan walau binahwi subhanallah senajan to kelawan seumpamane lafaz subhanallah tidak subhanallah bil azim ini boleh subhanallah wa aksaruhu lan utawi luwih akeh-akeh tasbih ku 11 nah, jadi ya maksimal 11 kali subhana rabbil azim 11 kali itu maksimal yang sunnah 3 kali misalnya kok suwi ya 11 kali wa yazidu lan nambahi sapa man wong apa itu marro ya nadban wa yazidun nambah sopan man wong marro malan sopan nadban kelawan sunnah nambah Allahumma laka raka'atu wa bika amantu walaka aslamtu khos'alaka sam'i wa basari wa muhi wa 'azmi wa 'asabi wa sya'ri wa bashari wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Ini tambahan doa ketika ruku. Allah wa Gusti Allah kata panjenengan rakaat ruku sapa kula wa bikal panjenengan amantu iman sapa kula wala kalan datang panjenengan aslamtu
pasrah sama kula. Khosya'a khusyuk ya. Tunduk laka datang panjenengan. Apa sam'i kuping kula, wa basari lan pandangan kula, wa muhilan utak kula, wa adhamilan balung kula, wa asabilan otot kula, wa sya'rilan rambut kula, wa basari rambut kula, mastaqala ora napa iku ambreh lepas ya bihi kelawan ma apa kodami sambaran kula ai jami'u jasadi sedaya jasad kula lillahi rabbil alamin lillahi karena Allah rabbil alamin kang maha. Ini tambahan doa. Wa yusannan dan sunahake fi inda ruku wa fi sujud lan inda sujud subhanakallah bihamdika Allahumma gfirli. Ini sudah kan baca bacaan subhanakallahumma bihamdika Allahumma gfirli. Subhanaka ma suci panjenengan Allahumma tu Gusti Allah bihamdika lan kelawan puji panjenengan Allahumma tu Gusti Allah ighfir mugi ngapura panjenengan limare ingsun. Walau tasor dan lamun amri ngringkes sapa wong ala tasbih dan tasbih wal dzikri lan dzikir fat tasbihu mongko tasbihku afdal utama. Nek pengen donga apa tasbih sing apik tasbih. Wa salasatu tasbihat lan utawi telu tasbih ma'allah malaka rakaatu ila akhirih sadar lafaz Allah malaka rakaatu ila akhirih iku afdal utama min ziyadati tasbih tinimbang tambahan tasbih ila ihda asyrata marin 11. Jadi misalnya tasbih ping 11 apa ping 3 bae terus tambah donga sing apik ping 3 tambah donga. Wa yukrahu lan beberapa al-iqtisar ringkas ala aqali ruku ing ngatasi kidik-kidik ruku wal mubalaghati lan bangetake fi khafdi ra'si ing dalem dingkul ngisorake lan dikuake sirah minadh dhahris anil dhahris saking gigir fi ing dalam ruku. Jadi di sini makruh gigirin rada tinggi sore. Wa yusannu rasulullah lid dzikri lid lidakarin ya kedua wong lanang an yujafi mirfaqaihi yang to kali yang bagangake sapa wong lanang mirfaqaihi ing sikut loro an jabaihi saking lambung lorone wong lanang wa badhihi lan mutamalan min faqdihi saking saking pupu lorone wong lanang fir ruku'i ing dalem ruku' was sujud lan sujud wali lan tusa liyane wong lanang an yudhama yang ngumpulake fihima ing dalem karone ruku' lan sujud ba'dahu ing sebagiane wae dibanding sebagiane liyane. Jadi wadon mingkuk yang lanang untuk bengkang sikutnya di bengkang ya. Ini tingkah rukuk lan sujud. Tambihun utai tambih wajib apa Allah yang sudah itu orang yang wajib sapa bilwi kelawan tumurun lir rukuk utai rukuk ghairu ing sa'ya rukuk. Jadi nek ora rukuk aja tumurun. Falau hawa lamun tumurun sapa li sujud tilawatin krono arep tilawah falamma balagu moga semang saya tumuka sapa wong hatta ruku ing batas ruku ja'alahu gane wong ing sujud tilawah ruku ing ruku lam yakfi moga niku bisa wong niate arep sujud tilawah terus ketika rukuk malah rukuk misalnya, jadi nggak boleh. Bal yalzam balik
wajib ku ing wong apa anyan siba sumayar itu yo nurunake ya sumayar kau mulai ruku do apa nek misalnya sapa tilawah yang ngadeg dhisik nembe ruku tidak boleh apa tilawah sambil ruku tidak boleh karena dirihi minal i'tidal kayak misalnya bandingannya apa minal i'tidal saking i'tidal wal sujud wal julusin ruku minas sajdatanya saking duduk di antara dua sujud walau syakka lamana berkusah wong walau syakka lan lamun laku sapa ghairu makmumin ya saklene makmum wa huwa nawi ghairu sajid langsung sujud hal raka'a ana ta ruku hal raka'a ana ta ruku apa sujud ya lazima mongko wajib iman apa al-intisab apa ngadeg ya saklene makmum berarti imam ngadeg dulu fauran ing dalam senilko summa ruku' ruku' wala ya juz lan rawenang lah kuduwe ghairu makmum apa al-qiyamu ngadeg rokian hale wong sing ruku' tetap pokoknya kalau tidak niat rukuk tidak boleh itu langsung posisi rukuk memanfaatkan gerakan apa mudun menjadi rukuk tidak boleh misalnya sujud tilawah ya sujud tilawah kemudian berdiri lagi tidak boleh memanfaatkan posisi apa merendah itu menjadi rukuk atau sujud ya. Jadi itu al-qasdu sengaja mau rukuk atau sujud ya. Tidak boleh memanfaatkan gerakan yang di luar itu. Misalnya apa? Mau sujud tilawah. Sujud tilawah itu kan ketika kita membaca ayat as-sajdah. Saya tahu surat al-alaq ya. Kalla la tuti'ahu wasjud waqtar. Ini kan sunnah sujud tilawah. Misalnya niatnya sujud tilawah malah rukuk, ini nggak boleh. Jadi kalau sujud tilawah ya sujud tilawah dulu, atau kalau memang nggak niat rukuk kembali berdiri lagi. Jadi itu sudah akhir surat kan, misalnya kan sudah cukup kan. Misalnya habis sujud tilawah kemudian tidak berdiri rukuk itu nggak boleh. Berdiri dulu baru nanti Allahu Akbar rukuk. Jadi nggak boleh memanfaatkan ketika kita sujud tilawah kemudian nanti itu sekalian sujud rukuk misalnya kan, tidak bangkit untuk berdiri lagi langsung rukuk misalnya, tidak boleh, harus berdiri dulu tegak insaf ya, kemudian baru rukuk, baru Allahu Akbar rukuk kan. Meskipun sudah tidak baca lagi kan. Kalau surat yang di tengah-tengah pasti baca lagi, misalnya surat as-sajdah ya, atau surat apa itu sebelum apa itu Well-Tof itu kan ada ya. Itu berarti kan masih ada sisa ayat yang dibaca, berarti kan memang berdiri lagi ya. Tapi kalau misalnya surat Al-Alaq ketika sudah akhir surat kan mungkin kan iso punya apa rencana ini langsung rukuk baiklah merasa ngadeg. Nah, ini tidak harus setelah sujud tilawah berdiri lagi kemudian baru rukuk. Ini tata cara rukuk. Jadi kalau sujud tilawah kalau jamaah sebelumnya kalau bisa memberitahu. Dulu pernah di Masjid Istiqlal itu kan imamnya nggak memberitahu. Begitu Allah Akbar dikira rukuk, padahal sujud tilawah. Nanti makmum kacau nanti di belakang. Allah Akbar lagi dikira i'tidal padahal baru berdiri dari sujud tilawah. Nah, jadi apa itu tadi salah paham. Wasa disuha i'tidal. Allah a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bibarakatihi wa hinal husna ikhul hadi wa adifna fi